Czamu jonimum rod harynku? Wiecie, ja już nie rozgodę przy Wielkanocy, co za starego pierwyka jeszcze ludzie na isto bez 40 dni postowali, to razinku po pierwszej mszy, po pańskim zmartwychwstaniu, ludzie robi głupio, wilali się drapko do chałupów, na pierwsze srogie już niepostne śniadanie. Na kaca forami gzuli, prześcigali się we wszystkich cestach, co by jak najgipsi byli we chałupie, bo bezmać wierzyli, co ten, kiedy pierwszy dodom po tej wielkanocnej mszy przykolebał, przygzu, to i mu się obili latoś najbardziej udo, najbardziej obrodzi. Szlu ze tym nieomaszczonym żurem i ze harynkoma. I teraz kuknijcie, jak to wszystko się weksluje. Dawniej to we srogi post czkało się harynki, byle jakie insze ryby, bo człowiek musiał się łobić bez tego, na co zawdy miał największe smacysko, co najbardziej miał rod, co było srogim luksusem. A teraz to przeca dobry Matias albo dorsz są drogsze odcinki lebo szykownego wusztu. I kaj sam godać łopoście, kiej wszystkie fisze, to ci jest dopiero luksus. No a ja chciałem teraz porozprawiać deczko o tym, jak mnie się naisto już blank chepło wszystkimi harynkoma, wszystkimi sortami knajpiannych śledzi. Było ci to kielanoście lo temu nazwę w tynczowskiej we sklepach na fachach stoli no flaszki ze octem, mosztry, a kiedy już sobie poradził spatrzeć się pół funta szynki, lebo jakiś inszy szołdry, to był rod, choby mu w to fligerek gyszynknął. Spichli my się ze kamratką mojej Elzy i wróz wypokopili, co sprawimy się bez te wielkanocne święta, tydzień ausflugu. Do kupy ze jej hopem i cerą wykludzili się na całki tydzień do węgierskiej górki. Co nam się udało naściubić, naszporować ze jodła i ze gorzoły wzięli my Zesia i pojechali. I wiecie jak to jest? Świeży luft, gorko i szykownowiesna, góry, kajnika jest ze śniegiem. My młode, wizgyrne, nie trzeba nam nic rychtować, wszystko pod gęba postawią, tela co ino pychol wytrzyć i bez pomywania odejść od stoła. No żyć, a nie umierać. Przykludziliśmy się do pensjonatu we piątek, jakoś ich przed południem i na dobre napocznięcie tego ausflugu otwarliśmy pierzko Albecka. A jak godał we telewizji Andrzej Grabowski, jeden sznaps jeszcze nigdy nikomu nie zaszkodził. A i że to był srogi post, uszporowaliśmy na jodle, na wuszcie i szynce, które my Zesia przysmycy. No i tak ci to już śleciało. Jedna halbecka, piwo we szynku, druga halbecka, zdziebko na luft i jakoś ich do gorła. Ani mi się poddali, ani mi się obejrzeli, kiedy śleciała już niedziela wielkanocno, a nam już na rest tego ausfluga nie stykło gorzoły. We sklepach, jakie godą i no ocet, o gorzole nie było co godać, bo i we peweksie tyż ino pieronym drogę koniaki ostali. Cóż było robić? Majtlimy się do jednego szynku, kiedy był we drugie święto otwarty, ziclimy się przy stole, znaczy się jo ze moją Elzą, kamratka mojej starej ze hopym i jej chcą, a miacie ona w tym szkole 5 lat. Na tym tiszu był ci ino sflekowany, poklabustrowany tisztuch, a na nim zmaraszony, obślintany Aschenbecher. A muszę wam powiedzieć, że wypokopiliśmy, co obsztalujemy się pora lagów i kiedy żody nie będzie widział, a kelner się nie kapnie, wlejemy je bez trichter do flaszek, które my Zesia przysmycyli. Przyszł ku nam mocka bamontny uber, ciepnął no jakoś szkartka na stół, znaczy się te ichnie menu, a i taką można ze 3 tydnie niepraną sznuptychlą pościepował ze stoła cygaretowe hasie i habozie po inszym kliencie. No toż, panie Uber, my chcieli obsztalować posecie dla każdego, dla nas wszystkich, zarządził ci zarowski kamrat. A co na zagrycha, padł kelner, bo do każdego sznapsa zawdy musi być jakoś ich zagrycha, bez tego gorzoły nie sprzedawamy. A co macie? Pytam się i biera te ichnie menu. I no to, co jest we karcie. No toż niewiele, bo sami no widzę 4 sorty harynków, 4 sorty śledzi. No, to się obiercie kiery, padł Uber, a ze gęby capi mu szykowny bukiet machory i szpiruniu. Obsztalowaliśmy no i przychodzi po brat heringu, no i do wszystkich po secie. Bo czycie jesteś, że kiesi to gorzołaj no na kielonki sprzedawali we gospodzie. Uber poszł i za jakieś pół godziny przydeptał nazwę, postawił na stole łoziem 50 i 5 talerzy harynków.
Przed sami go dali, że po secie dla każdego nie poradzisz opierachować, znerwował się kamrat. U nas dziecka nie mogą obsztalować gorzoły, powiedział kelner i ziewnął tak, że wnet by mu gybis wyfurgnął ze gęby. Przeca ta dziążka nic nie sztalowała i no jo, powiedział mój kamrat, i psiń, co cię do chopie obłazi, co jodowu moi cerze do popicio, co by i te wasze mocka stare harynki nie zaszkodzili. A jeśli tak, to zaroski przytargą ta piątoseta, powiedział kelner i już się stracił na pół godziny. My wartko przeloli i keino pokazał się kolenozu, już zaśmy genau te same obsztalowali. Nalał się chyba kapnął, a i że był trunkowy, wziął te 3 flaszki, które no miejsce ostali na zadek i nalał rań gorzoły. Przysmycał te flaszki i ludzie, 3 kilo brat heringu, harynkowe śniadanie, we oleju, a wszystko w nylon bojtlach. Cóż było robić? Wzięli my te harynki, bo mnie za przesadzanie my zabulili i popędalowali my nazo. No i teraz już wiecie, i że po takich świętach mumż do końca świata pełno żyć harynków, choby one bali i zilberbruzom byli posztrajchowane. A i że my byli z dziebko ze kamratem rycone, zawiedli my nasze babecki na drzyka i tam, gdzie piero, my im zbajstlowali szpasowny śpirgus, jak się patrzy. Uciechy było jak 100 diosków, bo przeca się tego ponoć dziołchy nie spodzieli. I w ten czas, chociaż czasie było pieronym przed świętoma za wszystkim nalotać, co by wszystko jak przy noleży na święta było, człowiek jakoś tak więcej uciechy z tego miał. Rodbu, co te święta byli, co się na całko familio przy jednym stole trefiła. Ludzie przykludzali się do ojców ze wszystkich zajtów, ze wszystkich dziedzin Europy, Polski, byle ino być z przyjacielami do kupy. No można też i że człowiek, tak jak ja, był łote 20 kilo młodszy. A teroski to już ani śmiergus nie jest taki wistny, szpasowny. Można kajsik jeszcze szpluktają wodą jak dawni, chociaż coś mi się zdo i że ten zwyk to chnetyż ino we telewizji będą pokazować jak wełoński pędziałek i to jeszcze ze śniegiem. Ojgien z Pnioków.